E proyecto ta bayendo tremendo. Ora cu nos a cuminsa cu e proyecto, un di e risiconan cu nos a identifica tabata e coordinacion y comunicacion. Manera bo mes ta mira, hopi hende riba un waf relativamente chikito y ainda nos no tin Astec a cuminsa cu su parti di construccion. Dus comunicacion critico riba e proyecto akinan. Un par di cos a yuda. Nos a sinta hunto den oficina, oficina di ex Barlock. Esei ta hasi e liña di komunikashon kòrtiku i diario hopi bon. Nos tin reunionnan tur siman di ariba e progreso di e konstrukshon i tambe nos ta sinta ku Directie Scheepvaart i tur e stakeholdersnan, Astec, tur e stakeholdersnan pa e proyekto magno akinan pa Aruba. Na e momentonan aki manera bo ta mira nos ta bezig ku e pilesnan, nos ta bezig ku e coping, nos ta bezig ku e rocknan ku nos ta bay usa pa e scour protection despues. Ongeveer 75% di hende e ta fluctua, e ta bay varia, e ta subi y baha, pero mi ta kere den peak pa e parti marino nos ta papiando 120 pa 130 hende. Pa e parti di Astec mi no sa precies ainda cuanto hende nan ta bay usa den peak, pero mi ta kere ta considerabel teniendo cuenta cu nan tin hopi trabou y cu nan intervencion ta casi dobel di esun di APA. Nos mester comprende cu tur e facilidadnan di cargo lo move di Oranjestad pa Barcadera. Dus tur container, tur santo, cement cu ta biniendo awor akinan, gran parti tambe tur e containernan na Oranjestad ta move pa riba. Un di e cambionan cu nos a haci esencial akinan ta pa nos por mara tres barco pareu. E plan original tabata pa dos, pero awor akinan nos por pone un container ship cu ta ongeveer 180 pa 185 meter largo. Nos por pone un gas ship pa Arugas y nos por pone un bulk of cement ship. Dus esey tambe lo increase flexibilidad pa e facilidadnan na Aruba y impacta tambe e speed con nos por handle cargo cu ta drenta pa e comunidad en general. Nos ta bay tin un facilidad total di 440 meter, un facilidad cu por mara tres barco di cargo pareu, facilidadnan ultramoderno di abastecimiento di e containernan cu lo wordo gestacked tres halto, facilidadnan di security, facilidadnan tambe di inmigracion, polis, custom, tur ta bay ta den un area. Mi ta kere esaki ta algo tremendo.